Parcelle ya Uíge. Merci à mon boss. Merci à mon boss. Je prends ma parcelle à Uíge. Merci, patron. Mon patron masqué. Merci, mon patron. Je dis pas le nom, hein. Sinon, après, c'est le destin. Je prends ma maison à Uíge. C'est pour ma maison à Uíge. Merci, ma famille. Merci, mon boss. C'est pour ma maison. Il y en a trop, il y en a. C'est 9010. Attendez, je vais vous dire les... Ça fait combien, chef ? 9010. Ok. Donc, pratiquement 10 000, Pratiquement 10 000 euros. 10 000 euros. Pratiquement. 10 000 euros. Ah. Yoka, yoka. Et la semelle. C'est bon ? Ouais. Nico ? Il est où le combi ? Un muget, s'il vous plaît. Non. Ouais. C'est bon ? Ouais. Le compte est bon. Là, j'ai 10 000, là. Hop, juste ça. Alors, ça fait 9005. Tenez. Bino tembe. Là, pour l'instant, ça fait 5. 200, 300, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 100. Ça vous fait 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anto, tu peux venir revérifier comme... Là, il y a 7000. Donc, je compte tout. Là, vous avez fait un chiffre d'affaires aujourd'hui, hein ? Oui, en effet. C'est pas une petite somme. Ah ouais. On en fait, mais pas tous les jours. Il vous reste 2005. 2005 euros. Je vous remercie, monsieur. Merci, madame. 1000. Encore 1005 euros. 800, 1000 et encore 5 euros si vous avez. Vous avez pas de la petite monnaie ? 5 euros. Tu as 5 euros là. passeport, s'il vous plaît. Ouais, obligatoire. Merci, monsieur. Ouais, c'est les 5 euros. Ça y est, je vais vous rendre 5. Mwana wara Jarambi, papi bilodi. Imo chembo yetu ni moche. Million po. A million aba. A million asani. Chambi. Bon. La tiombora weni kami e. La tiombora weni kami e. Mwana wa pende bo e. Oh. He yange wa. Bini bale mema yembange, he, obengo kweye, he, obengo kweye. Non, c'est bon. Ambenengeso, mwana bale ya Mama Denis. Ambenengeso. Encore 10 bouteilles de Rima. Ça fait 20 bouteilles. Beto kele na mantwala ya muntu ina me kuyiba bimvwama nyonso ya bwala, mbongo nyonso ya bwala, 14 000 milliards ya mbongo ya bwala, yandi me kuyiba nyonso. Yandi me kubebisa bwala nyonso. Nzila ya machine ke ya kukangama. Bisalu ke ya kukangama. Bwala me kuyuma. Mbongo ya nene, 14 000 milliards ya mbongo ya bwala, yandi ke ya kuyiba yawu. Ni kuna bawu ba Mbochi ke kwiza yaka kutelemina beno kuna. Beno ke kuma ba Mputu. Beno me kuzaba ti yandi me kukabula déjà Kongo. Kongo ke ya kukabuka, batata na bamama. Kongo ke ya kukabuka. Ina yandi me kusala ti ba Mbochi me kubaka Bimfumu nyonso, bimvwama nyonso ke ya kudiata kuna na bambanza ya beno, ya kele mutindu yandi me kukabusa Kongo. Beno me kuzaba ti yandi me kutunga kaka ni kuna na bwala ya yandi, yandi ke ya kukabula Kongo. Tala tata ya mutindu yayi, kwenda kuyenga-yenga, kwenda kubasisa kaka bambongo, kukabula bambongo na bantu yina ke kubinina yandi. A yandi ni Tata Nzambi? A yandi ni Mpeve ya Longo? A yandi ni Yesu, mvulusi ya beno? Batata na bamama, beno kuwa yawu mbote-mbote. Nkadi a Mpemba, mutantu mukuyu, Nkadi a Mpemba, yina me kuyiba bambongo. Bayina ke na makutu ba kuwa, bayina ke na meso ba kutala, bayina ke na inwa ba kuzonza. Matondo na ngwilu ya mbote.